samo, samo. Ah, gitu. Ah, terus, terus, terus. Awas, Ibu, masuk banda, Bu. Banda. kami salaku niniak mamak, bak tadi indak maja tupai malompek, indak maja lo tantara babarih. Kok lupo maingekan takalok manjagoan. Maklumlah wak baralek ko tadi, kok cai iduik di rantau urang banyak nan indak pado nan lai, banyak nan kurang pado nan cukuik, banyak nan sentiang pado nan panuah. Barupo ko kini, kok ado barang nan basalang, tantu ka dipulangan, kok ado barang nan pacah, tantu ka diganti, kok ado utang piutang, tantu ka dibayia. Pokoknyo niniak mamak nan ado pado malam ko kini, sajajaran pamuka masarakaik, tantu dilatakan di padang nan data, di bukik dapiak angin, di lurah dapiak aia, rantiang ndak badatiak, murai ndak bakicau, api padam putuang pun anyuik. Barupo hanyo itu yang dapek ambo sampaian, lebih dan kurang. Pasan dari niniak mamak tadi, ndak maaja tupai malompek, indak maaja tantara babarih, hanyo sakadar maingek-ingekkan sajo. Maklumlah, Mak, kami mangadokan pesta parkawinan ko jauah di rantau, tantu banyak nan indak pado nan ado, banyak nan kurang pado nan cukuik, banyak nan jauah pado nan ampia. Tantu terbuat utang piutang dek kami. Baruponyo pasan dari niniak mamak tadi, kok ado utang piutang tolong dibayia, kok ado barang nan basalang tolong dipulangkan, kok ado barang nan hilang, pacah, rusak, tolong diganti. Sahinggo niniak mamak nan ado pado malam kini, talatak di padang nan sanang, di bukik dapek angin, di lurah dapek aia, rantiang ndak badatiak, murai ndak bakicau, rumah sudah tokok ndak babunyi. Kan itu bana pasan dari mamak tadi. Baruponyo dek kami niniak mamak, salaku silang nan sapangka, karajo nan bapokok, pasan dek niniak mamak tadi, kok satitiak kami jadikan lauik, kok sakapa jadikan gunuang, kok siang kami patungkek, malam kami pakalang ka jadikan baganta. Satitiak indak ka ilang, sabarih indak ka lupo, satapak indak kami tinggakan. Kok ado barang nan basalang, insya Allah akan kami pulangkan. Kok ado utang piutang, akan kami bayia. Kok ado barang nan hilang, pacah, rusak, akan kami ganti. Pokoknyo niniak mamak nan ado pado malam kini, kami latakkan di padang nan sanang, di bukik dapek angin, di lurah dapek aia, rantiang ndak badatiak, murai ndak bakicau, rumah sudah tokok ndak babunyi. Alun ka sanang ati niniak mamak tadi. Alhamdulillah.